li oship chinalep li na maokre la tumin khun kwa akchirish ochoch utmala nakta pas la kwa a domicilio na tiemare lishkabil anak inka ta anak jebal nak inka chik li niqe ut inka chik li alcohol marat li ha na pokchole utana kwan che kwela at kharsuta khache reb la tomi nak inka chik kwa shik chukak pe yana inka na kache li roshil li nalep lo okchikok sa marat chikok akhiru marali carro, ele balchir, marali joya, marali or, marali ninka televisor, ya tenaktesh, ya marak yarenta kut nakoni carro abeut maka. Lineba jana seka litumin. Kwankep lineba kwankep na balsuma lisha, lishkwesh, lira, num takanak sa liroper bane, nekesh lok lira khusut kapsut akin negeroksi, ut shikroke ze khalanikas. Kuang ke orang yo ke jabak yo ke khitok la tumin ni kana saf lok tan ke ut kya sa ka ba nak tumin ni ke ulak sa ro ut tumin ke choy sa ba na ke estiya nak li tumin ki ba jara nak tat ukak tat kuak ut tat khil akib tan ke na ke estiya nak kana saf lok ka tok ba tan ke am anan jiri shep li sti wala na ke kam li dik akh oshibsien asta mil ke tsali sa ut han chna 2000 ke tsali ke igana tinja kwena kwi khokanap zakal chichokat sa nebai ma hulat atat sa nebai hine balak angalak lunes to sábado o domingo na chuksak bal na chinakegana na sakay bian na tuinirish na je ay lunes kwite ka shik kwite angelak kwila ar na ka choice sak bal in li tumin na kasik ne ba ka challenge akala kwao le kawa waren bufete na je Hiyom na shralish tumin na shoklish tumin ut na lo oktiru ut na kating tiru abaline ba sa shulchur una panu en kwana sash kwina na sobari mayer to wana chana jash na shokbar dine ba na chana ali tumin je tik jarena kasach jaren khoksi ut mo korre da sach ega tumin dine panu dine ba ja khumo tsokchi ok ma kachish tumin zero utilisha anna je tsama achkin tumin jana no me tsama se ko kunes tumin na kafsa li ju amer utena satchu ko ma ko ka utki na tjib li tumin jare satchek chantine ba na kashje dinash banu li ne ba shikina oksini tiru li tumin utinash banu li yom na lo ok na ating na skula li tumin ki kok aksa kunes ni ene ka banu tinja ken chen ma ka tara kuna khachna negos ko kana okan ab anan kui ta kwachtin ja kwe kui naka shop naka kula la tumin naka ken negosio tiru la tumin tus kwank la ni emo khona kwa kui la komone naka kuile na kunas ukak sat bali tumin joke utlaat mat uklak eka kilo bash banu la negosio la kui la komone naka kuile kunas kalak jo ke kunas shahop jo ke ni ek jo ke utlaat kib la negosio dit kwank chakumo ko na wala tsakal khas qitsin de kesh khutri na khon lik arure kuna snin egen kesh anor la shaman amanan ma ka es negocio ne ka kausla ana khunes li khalam usa li redes sociales an li kwa click ma kan okyan li kwa click ana ta sol khlan kil charu ta jo una la negocio ta jo tsakhal li kwa click ana ta tiki shok wala la tumi utsakatu la oktru ana tsakalish ni ma negocio to ka kes bukutan kwa click anak ta shok na wali tumin que a cuan la negocio ta lo uta kesh como na krena ke la negocio li kwa click anak pi kwa na khatuna negocio ta ke ke khuna na ta lafti bar okchak la ingreso marak la tumin kial ki kaman li kwa click mo ko anta na sa khuni pierdes kaman que el cuerpo lo sabe o ko anta khunsu ta ki cha chola tumin maga tika kwe ula job ta la kwi de shik chu ut ma ke akwan kilal tiru tikwan ka ke funchi klikwa klik anak talok aru rela krakil utalok para tak exol wala la kokal abanan din ja ke na ka anak ki khun para proxin kil ti chabila tumina tak e honar la tuna ni abanan khutyan jokta akchana la kokal para la kwami para la beskabal likwa klik mo ko anta nak joka che yomok li khalan tashka wala tumin kwa klik para usak anak tat yomok la atban likwa klik mo ko anta nak negesh anu li khasritsin
negesh ketz ali sol chipop sali paranda mara sa discoteca utlaat que a trote sigman rena trote biomog dishku bankil dishku singil khunakh la negocio aan sakali khwal akheliru chiru nakla ata chich kana bankil atumi sa khunakh li discoteca mara khunakh bar kib akib ko khunakh la negocio rena la ata wank la negocio bukula ata ta tsekan khela atumi kholomi charu ta kyo khunakh la negocio rena ta biomog chiru dishku la juam moko chiru tanak يوم أخذ جرو خون رقيق شمان